telah menghabiskan kurang lebih 60 mesin tik selama karirnya. Pria bernama James Cook adalah seorang seniman typewriter dari London. Apa yang dilakukan saat ini adalah menggambar monumen menggunakan mesin tik klasik miliknya. Kamu bisa bayangkan, kombinasi apik dari setiap abjad yang ada di lembaran itu sungguh menakjubkan, yang akhirnya menjadi landscape monumen itu sendiri. Yang menjadi pertanyaan menggelitik adalah bagaimana seseorang mampu mengeksekusi karya yang hebat ini. Kreativitas dalam memilih media dan interpretasi seniman sangat mempengaruhi hasil dari karya ini. Bagaimana menurut kalian?